invitashon ki spesialmente pa lokual ku nos tin e aktividat pa e nos kandidatonan ku lo kompetí pa Reina aña aki kual ta 20 kandidato lo kompetí pa e Reina Folklor di Aruba. Ke men nos tin dos kategoria, kategoria hubenil i nos tin e kategoria di adulto. Ke men di pa e aña aki e ta hopi grandi anto mi tin ku bisa di nan mes a bin sali afó ku pa nos bai organisá un bendemento di kuminda pero no krioyo, tin krioyo si pero ku diferente otro kuminda i esei ta spesialmente pa nan tambe por hasi uso di e weyanan ku nan tambe ta purba traha kuminda krioyo huntu ku e otro gruponan ku ta bin ku nan diferente kuminda i asina pa nan por haya un algu pa nan por yuda nan pasobra e aktividat aki ta bira un aktividat hopi grandi. Prome biaha prome biaha ku nos tin un aktividat asina grandi paso antes nos pa hopi aña nos tabata korona reina pero e biaha aki nos tin elekshon i pa abo haya dies dies kandidato den kada den kada kategoria ta hopi bon. Ami ku John Freddy ta enkargá pa train e reinanan folklóriko di komienso te na final pa ku nan elekshon ku ta tuma lugar na ougùstus benidero. En berdad, manera señor Chico Harms a bisa, djadomingo awo nos ta bai tin un actividad total. Un actividad caminda nos ta yama henter famianan den bario bisa bin bishita Centro di Bario Brasil pa asina nos por yuda nos reinanan folklorico en berdad pa recauda fondo, no solamente pa nan trahenan folklorico, pero tambe pa nan investigashon ku nan tin ku hasi ku ta enserá tópikonan kultural o tópikonan di nos pais, tópikonan di naturalesa kaminda nan tin ku bai tene kuenta kuné pa ku nan reinado. Dus nan ta bai tin diferente gasto pa ku esei. Pa ku esaki nos reinanan huntu ku nan famia ta bai hasi diferente kuminda manera Chico a bisa kaba, nan por ta di kuminda típiko pero nan por ta kumindanan general kaminda bo por haya un pan ku satei. Tambe bo por haya kos dushi pa kome akinan. Asina ta bin disfrutá, bin yuda nos reinanan pa ku e meta aki. Pasobra si nos yuda nan, mi ta kere sigur ku e aktividat aki lo sigui tuma lugá pa añanan benidero. E orario ta bai tuma lugá di dies or pa dos or di atardi i lo bai tin variashon di bailenan folklóriko, entre otro un wals, un sinta, un mazurka o un polka ku e reinanan mes ta bin kuné den un show. Tambe nos ta bai tira lòt e mesun dia aki en bèrdat. Dus un aktividat hopi interesante kaminda boso ta bai sera konosí ku nos reinanan di awo kaba pa asina nos sa ken ta bai representá nos na ougùstùs awo. No, e ta grátis. No, no, e no tin nada aserka. E motibo di esaki ta pa asina nos por engrandece loke ta e tradicion, e herencia y e formato nobo cu den conhunto a logra establece pa nos por tin un reina cu contenido na unda lo carga no solamente un corona sino cu tambe lo carga un responsabilidad di sostene nos folklor. E aña aki tin Cuatro categoria cu ta Preti Wowo Folklor di cuatro te cu shete aña, e categoria aki Chikitin Folklor Aruba cu ta di ocho pa diesdos aña, Damita Folklor di diestres te cu dieshete, Damita Folklor di diesocho te 34 aña y un categoria cu ta completamente yen y e interes ta grandi ta Gran Dama Aruba, Gran Dama Folklor Aruba di dies 35 aña plus. I di e forma aki nos ta duna habri kaminda pa asina ki duna e honor ku for di ayera Fundacion Chico Harps a sta ranka sali ku loke ta e selebracion di diesinco aña di Paradanan Folklor Cultural anunciando oficialmente ki ta e pilar cultural di aña 2025 ku a keda na honor di señora Magdalena Orman di Fundacion Bernadina Grobel. Anto a kuminsá ku un aspekto positivo esperando ku tur hende lo por ta ei 25 pa mira boso reinanan. Esnan ku ta interesá den partisipá ainda tin un espasio i nos di konhunto por kana e trayekto aki bendishoná pa nos por selebrá un di e sinku aña manera ku nos Aruba, nos folklor i su kultura ta meresé.